Shownan e comedia di Pachi Damon ta on e fin di siman aki. Di manera bo mes por mira, ya caba awe djaweps Pachi Damon a yega Aruba, e Young Boy Juni Fecunda pa prepara y set up tur cos pa djasabra dia 27 y djadomingo dia 28 di augustus den Cas di Cultura bo por goza, hari y baha stress. Nos ta mainta tren pankinan awe, nan ta na Aruba y abo tin por busca bo ticket. Pa djadumingo, pasobra djasabra 27 sold out. Djadumingo algun ticket ainda, abo tin ku probechá buska bo ticket. Pachi bon bini na Aruba un biaha mas, mas ku un aña, un aña i mei, un aña i mei ku boso ta ki bandanan pasobra bo mes sa, pandemia stroba pero boso ta ei bek. Sí, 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 un saludo pa boso tur. Mira ki, ya, wak, nos ta fo'i kas. Nos ta bai fo'i kas, nos ta aki na mi kas. Bo comprende? Nos ta ei bek, anto mira ki. Kos bon ta bai sosodé, kos grandi ta bai sosodé. E manera semper. Anto laga mi bisa boso así, so mi bodyguard mi ta paga nan, nan ta hasi kosnan. Alo? Waya? Sí, sí, sí. Awor aki buska bosnan kachi si bosnan no tine ainda, ruman a keda pa djadumingu algun wak pasobra e kos aki ta basora bieu e ta. E ta un asuntu di hopi edukativo, hopi harimentu, hopi show, hopi tur kos. Anto pa tur esnan ku su mente ta un tiki shushi, e ta bai tokante di kòi asono. No, basora bieu bo tin ku respet'é. Bo komprendé? E nobonan tur su kabeinan ta kai. Tur kou bo kumpra nobo wak su kabei ta kai. Wak bo dak bo dak e kas. Esun di bo wele la basha bo ainda? No, di bo si, wak e bon. Pachi, i i i bo ta bin ku bo grupo kompleto, bo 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 artistanan ta keda ku bo moviendo, e un grupo di ambiente. Si, e grupo ku Aruba a konosé tur aña. Nan t'ei pa duna loke ku bo sta a verwagt di nan tambe. Spis bo sa e muchanan aki nan mes ta yuda mi tambe. Ke men ora mi ta skibi nan mes ta yuda den training ke ku nan. Ke men nan konosé tur kos, bo stan tambe akinan nan konosé nan. Ke men no tin nada nobo, simplemente e obra ku ta humoristiko ta bini pa bo. So nan manera bo mes por mira e Young Boy Juni Fecunda, Juni ta e guy ku ta pone e fever. E brommer drei. Ah ah m'a lubida tambe. Aruba mi sa ku den drag race bosnan na Kòrsou ta hopi in, pero aki bosnan ta mira un mai di 89 pone fever riba brommer den Kas di Kultura. Un kos inkreibel ku nunka nan a mira. Un mai di ochenta i piku aña. Ochenta i piku aña pasobra e mai ta keda ku su sistema no. Mi nieto ta bai sali, e ke sa ku ta ku kuambo, ki ora e ta bai, na unda e ta bai, ku ken e ta bai, ki ora e ta bin bek, ku tur e konai. Anto e gainan dje wak, bo mes ta riba bròmer ku drèt ku ne konai anto bin. E mama ta mustra e mucha ansi, anto e tambe ta subi bròmer pone fever, bin wak e koi. Den Kas di Kultura shon bai buska bo ticket na Setco Boulevard, Setco Esoville. Djasabra sold out. Djadumingo. Buska algun teken ta keda, buska di bo tren pan, Setco Boulevard, Setco Esoville, pa bo no keda for di Kas di Kultura. Ocho or di anochi djasabra, ocho or di anochi djadumingo. Bin tren pan pa bo sinta ban di otro, si bo ke sinta ban di otro. Pasobra tin stul pa tur hende, pero si bo ke sinta ban di otro, bin tren pan pa bo haya bo stul nechi ban di otro i hari bai gol, baha stress den Kas di Kultura ku basora bieu ta bari miho. Un komedia ku a rebenta Kòrsou, awe ta na Aruba. E weekend aki. Hopi romántico manera semper. Esta pesun cu no sa, no tin no di haña sa cos cu e no mester sa. Ya? E ta comprendibel pa Juny?